Turang senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, jumpa ka kita i bas berngi si sendah, lako perpulungen jabu-jabunta, e me antara tanggal 23 seh ku bas tanggal 29 Mei 2021. Sope kata Dibata kuogeken ku tengah-tengahta. Marilah erpengendes lebe kita man Tuhan, alu ras kita ertoto. Jahwe Tuhan Bapa si Badia, ngataken bujur kami man bandu sebab banci denga i bas paksa enda kami ersekutu ras Kam. Arah perpulungen jabu-jabu kami, anem gia alu cara daring. Tek kami Tuhan, Tuhan hadir i bas kataNdu i tengah-tengah kami, guna mereken pengertin man kami, gelah banci kami nggeluh i bas geluh si mbaru sue ras kataNdu. Erkiteken si erdahinlah KesahNdu si Badia, gelah alu bage, o Tuhan, tutuh lebih sempurna kari perpulungen jabu-jabu kami i bas berngi enda. Terlebih-lebih kemahenNdu si ipercayakenndu jadi babahndu ngerana, guna nuriken kataNdu man kami perpulungenndu, Tuhan. UrasiNdu alu kuasa Kesah Si Badia, gelah kemahenNdu metunggung, gelah kemahenNdu beluh, gelah kemahenNdu payo i bas nuriken kata e jadi alatNdu. Alu bage, iantusi kami sura-suraNdu i bas berngi enda man kami sekalak-sekalak. Tuhan, Kesah Si BadiaNdu ngkuasai kemahenNdu, Kesah Si BadiaNdu ngajari kemahenNdu, gelah payo penuri-nuri kemahenNdu nandangi kami perpulungenNdu i bas paksa enda, guna banci jadi pedoman kami nggeluh kata e, sebab tek kami, kinitunggungen kami nggeluh, e me kap adi kami ngikutken kataNdu i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam, Tuhan, kerina kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu, Bapa. Amin. Dage, kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas berngi si sekali enda, ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me kap i bas Roma pasal 12, kuogeken kari mulai i bas ayat 4 seh kari ku bas ayat 8, katana nina bagenda. Lagu langkah kalak Kristen. I bas kulanta si sada enda melala ringringna, janah kerina ringring e lit gunana. Bage pe, amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus. Janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. E maka, sipergunalakenlah kengasupen si pedain-dain e si enggo ibereken Dibata man banta rikutken lias ateNa. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, silakokenlah e sue ras ajaren kiniteken. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak, sisampatilah ia. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ngajar, ngajarlah kita. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen petetap ukur kalak, silakokenlah e. Kalak si ngasup mere man kalak si deban, arus iberekenna e alu ukur menahang. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin, arus ia tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban, arus ibahanna e alu ukur meriah. Seh i jenda kata pengogen enda. Mejuah-juah, selamat malam, salom lebe man banta kerina. Turang dingen senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, tema si seh man banta i bas berngi si sekali enda, e me kap kerina ringring lit gunana. Bagi si teras, Paulus erbahan surat nandangi perpulungen kalak Kristen i Roma, erkite-kiteken lit kal teridah i bas ia, ja kenca kepeken Berita Si Meriah e pantep, ja kenca kepeken Berita Si Meriah e nggeluh, ja kenca kepeken kuasa Dibata lit i tengah-tengah perpulungen e. Mahan bana kepeken lit nari i je pemere-pemere Dibata si khusus nandangi ngawan perpulungen e. Kuulihi ya. Gambaren-gambaren perpulungen si nggeluh, lit nari situhuna pemere-pemere Dibata si lit i tengah-tengah perpulungen e, em si igelari talenta, karisma. Janah dikune karisma ntah pe talenta enda la ipergunaken bagi payona, bagi ngena ate Dibata. E situhuna banci erbahanca perpulungen e pecah. E erbahanca banci kepeken sada ras si debanna, lanai siangkan. Bahkan anggota perpulungen e pe banci ikut-ikuten si erbahanca lebih mengagungken si ah asangken si e, lebih mengutamaken si ah asangken sada e. Si paling ngeri, lanai bo situhuna Tuhan si mereken talenta e iagungkenna, melainken manusia si ndatken talenta e iagungkenna. Adi bage turi-turinna, berarti bahwa hubungen antara perpulungen e ku Tuhan je enggo peltep. Kuulihi, hubungen antara perpulungen e ku Tuhan, si mada perpulungen e, je enggo peltep. E maka, si enda me situhuna salah sada iidah kuga situhuna Rasul Paulus maka nulisken surat enda. Si peduaken, Paulus nulisken surat enda gelah teridah min bahwa kegeluhen kalak Kristen, kegeluhen kalak Kristen sebagai anak-anak Tuhan ningen edi e, teridah bahwa dalam segala hal dia punya kelebihan. I bas kerina dambar kegeluhenna, subuk i bas erlagu langkah, kuliah, subuk i bas erlagu langkah, e teridah bahwa keteladanen-keteladanen si mehuli lit i bas anak-anak Tuhan, lit i bas kalak Kristen e. Sebagai contoh, mulai pe, kuakap bicara das nari pe si oge, enggo siidah lagu langkah kalak Kristen. Sebab igambarken Paulus, doni enda situhuna, e lanai ngasup ncidahken terang kemulian Dibata erkiteken doni enda pe enggo ndabuh ku bas dosa. E maka, sebagai kita anak-anak Tuhan, ogeken khususna i bas ayat 3 lebe ya. Ayat 2. Ula pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata, alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Ula seri ras doni enda, nina Paulus. Jadi, Dibata e si dem alu kuasa, e situhuna min banci mpelimbarui perukurenta. Maka dakam, adi dasar perukurenta kita nggeluh, dasar perukurenta kita erlagu langkah, ntah pe isina erpalasken kata Dibata e kita si cidahken biak-biakta nggeluh, e kepeken kerinana mereken biak-biak si mehuli, keteladanan hidup si benar. Dage, turang senina i bas kekelengen Tuhan, i bas paksa enda, situhuna Paulus ningetken maka kepeken persadan kalak Kristen. Ya, persadan kalak Kristen labo hanya sebatas organisasi. Kulihi, persadan kalak Kristen labo hanya sebatas organisasi. Bagi kai si ikatakan P.C. Pfitzner, sekalak tokoh teologi KE, nina P.C. Pfitzner, P.C. Pfitzner, nina bagenda, bahwa Paulus labo hanya ngidah persadan kalak Kristen e i bas arti organisasi, i bas arti organisasi, tapi organisme, organism, organ, bagi tubuh enda. Artina kepe bahwa lanai bo je situhuna menyangkut masalah persadan e anggota-anggotana nina, tapi enggo ikataken bagian-bagianna. Jadi kepeken turang senina si kekelengen Tuhan, adi berbicara kita menyangkut masalah anggota-anggotana saja, jem kadang-kadang mungkin sada ras si debanna hanya mungkin mementingkan, ya, talenta-talenta, mungkin persadan-persadan. Maka deba reh ras la reh, lanai bo masalah man bana. Rajin ras la rajin, lanai bo masalah man bana. Tapi dikataken bagian, sibahan salah sada contoh sada bangunan. Katakenlah, enda bagian tiang tengah, bicara bangunan ndai. Enda bagian tiang tengah. Dikune tiang tengah e la je, e banci situhuna bangunan ndai pe lentik ia. Bangunan e pe lanai nteguh. Sipeduaken, adi ikataken bagian, sada ras si debanna, ia saling menopang, saling mengikat, saling menguatkan. Seh maka bangunan e teridah megegeh, teridah metunggung. Bage pe situhuna ngawan ni perpulungen. Kita ikataken bagian, la kita je situhuna ibarat bangunan ndai dagam kurang enggo gegehna. Sebab masing-masing kita punya kepentingan Tuhan. Masing-masing kita punya kesempurnaan nandangi bangunan e. Masing-masing kita punya kepentingan, ntah pe punya kemampuan melengkapi, ya, kuban istilahnya, melengkapi perpulungen e, melengkapi organisme e, tubuh e, seh maka teridah, metunggung, megegeh. Lebih kasangken si bagi ndai enggo kukataken. La kita je situhuna lit gambaren kelatunggungen perpulungen e. E maka kam, aku, kita kerina, aku deka mejili kal kuakap enda, kita bagian daripada organisme tubuh Tuhan. Seh maka kai pe bentuk talentanta, la pe mungkin siangkat denga ntah lit ntah lang pe masalah talentanta, tapi lit ertina kita i bas persadan ras Tuhan e, i bas tubuh Tuhan e, lit kita, lit gunana kita je, sebab e saling melengkapi, saling melengkapi. Lebih ka kasangken si, kepeken dikune i tengah-tengah perpulungen e lit talenta-talenta, ntah pe karisma-karisma. Adi ndai jenda dagam lit kap ikatakenna piga-piga, lit enem talenta-talenta si iidah Paulus i jenda. Pertama, ernubuat. Sipeduaken, nampati. Sipeteluken, petetap ukur. Sipeempatken, mere. Sipelimaken, mimpin. Sipeenemken, ncidahken perkuah ate, ngajar. Kerina enda kepeken ipakekenlah sue ras kinitekenta, kepeken bagenda. Adi lit hal-hal si bage rupana, dekam genduari pe tengah-tengah perpulungen dekam erbage-bage enggo mere. Nah, sebab sebagai ngawan perpulungen, dahndu labo seri kal kerina kinilitenta, lang. La seri kerina bayakta, lang. La ka seri kerina beluhta. Kepentarenta beda-beda. La banci seri. Jadi biak-biakta pe labo seri kerina. Jadi, i bas la seri e, em termasuk situhuna merupakan kepelbagean talenta-talenta si lit i bas kita. E maka, adi sigejapken kita merupakan sada bagian, silakoken, sibereken, sipersembahken, sidahiken dahin e, labo erkite-kiteken isuruh kalak, isuruh perpulungen e nari maka kita erbahan si mehuli, lang. Tapi memang kin enggo sieteh tanggung jawabta. Sebagai contoh, kiniliten i bas kita, Inget, labo e kepeken man banta saja ngenca ibere Tuhan lang. Tapi lit situhuna bagian kalak si deban arah kiniliten si lit i bas kita. E me sura-sura Tuhan. E maka, la pe kita situhuna isuruh i bas arti mereken persembahen, bas pusuh e nari kin mis lit turah ukur guna merekenca. La kin pe kita isuruh i bas nampati kalak si deban si man sampaten, bas ukur e nari kin reh guna nampati kalak si deban. Akhirna dah kam, je teridah kedewasan ni perpulungen e. Bage me situhuna. E maka bagi ndai kuulihi kita ku bas tema kerina ringring lit gunana. Bage me situhuna kita, organisme enda kerina erguna man banta. Kidil-kidil enda salah sada kuakap kitik nge enda. Tapi la kenca lit kidil-kidil enda kam. Ya mungkin bagi si mehaga siakap ncidahken tanta e darat bage la. Tapi je la pe kira-kira dah kam, galang ia, e pe menyempurnaken organismenta, menyempurnaken organ tubuhta. Kai nge akapndu i bas tubuhndu enda? Cuba pikirken mulai i bas embut-embut takalndu nari seh ku tapak-tapak nahendu e, si la akapndu erguna man bandu. Dah kam, kerina e erguna. Lain-lain pe kerinana fungsina, tapi kerina e melengkapi. Labo banci nahe bagi tan jemak. Adi kune nahenta e bagi tan jemak, e bagi kera kita. Langka. Ia memang dahina erdalan kin. Labo kabo nina nahe enda, ia, engko tan nina. Lang, tapi em si bagi kata ndai, perban pelain-lain kerina fungsina, talenta-talenta si lit i bas dagingta enda, lain-lain kerinana fungsina bagin-bagin organ tubuhta enda, em si sifatna ngelengkapi kerina tubuh enda. Bagen kita i adep-adepen Tuhan. Kerina kita lit gunana i adep-adepen Tuhan. I bas pelain-lain pemere Dibata man banta, nggit kita makeken si kerinana guna kemulian Tuhan. Kepeken turang senina i bas kekelengen Tuhan. Kita enda e kalak si tuhu-tuhu dibutuhkan Tuhan. Kita enda enggo dewasa i bas persadan perpulungen kalak Kristen. Gereja e situhuna merupakan persekutuan anak-anak Tuhan. Gereja em situhuna tubuh Kristus. Gereja e me kap persadan kalak Kristen si badia. Badia kita. E kap maka dahndu adi ikataken i bas Tata Gereja GBKP 2015-2025, e me i bas Tata Laksana bab 1 pasal 1 kerna indikator umum wujud GBKP yang ideal, lit i je ikatakenna. E maka dah kam, gelah nggo sieteh kari uga situhuna kita posisinta sebagai bagian ngawan ni perpulungen, nina, warga gereja adalah subjek dalam kehidupan bergereja. Kita sebagai warga gereja lanai sebagai objek, tapi sebagai subjek. Erdahin, kalak si iarapken berpartisipasi, melakukan, bukan menerima-menerima. Nah, ini kam lit perbage nina. Kai nge ndia ban gereja enda man bangku? Kai ndia ban gereja enda? Maka ngidoi lalap, ngidoi lalap. Umpamana kurang tempa akap ia diperhatikan oleh gereja e, minter jungut-jungut, minter ngidoi. Adi genduari sebagai subjek la bage, kai harus kulakoken? Bahwa dahin-dahin pelayanan, persekutuan, diakonia, labo nari e hanya pendahin-pendahin serayan Tuhan. Serayan Tuhan e, ia situhuna hanya sebagai motivasi, memotivasi saja. Ia motivator. Kerina kita genduari min harusna ngelakoken dahin si bage rupana. Em salah sada ikataken gereja si misioner. E maka, bage me ia, kai pe kengasupen si lit i bas kam, ntah kin gia, Langa akapndu lit pemere-pemere Dibata si khusus man bandu, tapi kerina kita sebagai subjek, kerina kita sebagai pekerja i bas kegeluhen ergereja. Ula nari min lit i bas kita bagi ndai ikataken menunggu. Ula nari min lit i bas kita melulu mengharap seh maka ngidoi, ngidoi, ngidoi. Tapi sebaliknya, apa yang bisa kita lakukan, marilah kita lakukan. E maka si terakhir, sebagai kita ngawan ni perpulungen, mari kalah lebih tutus kita guna ndatken talenta-talenta i bas kegeluhenta. Sebagai ngawan ni perpulungen, perlu ka kita mencari kai nge ndia pemere-pemere Tuhan si khusus man bangku ari. Mari sidahi, si enda maka banci sidahi i bas ketutusenta erkiniteken man Tuhan, bage pe i bas kita mindo nandangi Tuhan si mada talenta e. Adi si kerina sipakeken i bas kegeluhenta, i bas perpulungen e, jen teridah pagi perpulungen Tuhan e megegeh nari, sempurna nari, sebab lanai teridah i je situhuna kita mengharapken perintah, kita mengharapken pemberian orang. Tapi sebaliknya, apa yang bisa aku kerjakan untuk kebaikan jemaat? Mari kita cari, mari sidarami, mari sidatken talenta-talenta si reh i bas Tuhan nari man banta masing-masing, gelah si sipakeken i bas kegeluhenta, seh maka teridah kedewasan kinitekenta e i tengah-tengah perpulungen Tuhan. Organisme Tuhan Yesus. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas enggo begiken kami kataNdu. Suanken ras pasu-pasu man kami, gelah tuhu-tuhu kata enda erbuah, gelah tuhu-tuhu kata enda banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Lebih kasangken si e, Tuhan, teridah maka kami ngawan ni perpulungenNdu, sue ras kai si ikataken Kam i bas tata gereja, maka kami sebagai warga gereja adalah subjek dalam kehidupan bergereja. Lanai bo kami sebagai objek si mengharapken-mengharapken, melainkan genduari enggo iangkatNdu kami sebagai pelaku-pelaku, sebagai pekerja-pekerja Tuhan, guna ncidahken kai si ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Erkiteken si teridah me pagi arah kami pe ngawan ni perpulungen enda, gereja Tuhan reh dewasana, reh megegehna. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu, Bapa. Amin. Mari seh kita ku bas sharing ras aksi. Lit dua. Si pertama, turiken kidekah enda seh i ja sitandai. Seh i ja sitandai. Dingen sipakeken talentanta si lit i bas kita. Talenta si lit i bas kita. Tandai lebe, si peduaken seh ja sipakeken. Coba mari. Artina bagenda. Kai nge akapndu, kai nge si igejapkenndu, talenta tah pe pemere-pemere Dibata si khusus man bandu? Coba me, tandaindu me. Ras seh i ja ipakeken kam si e i bas kegeluhenndu? Coba, tengah-tengah perpulungen enda. Me lit, gua pe lit. Ya. Turang senina bagenda. Banci jadi, langa bo sieteh kal talenta-talentanta. Tapi ingat ya, ketutusenta reh nembah man Tuhan, e pe jadi sada talenta e. Ingat e ya. Tutus kam reh nembah man Tuhan. Tutus kam beribadah man Tuhan. Tutus kam ncidahken persembahan man Tuhan. Tutus kam ncidahken biak-biak kalak si erkiniteken man Tuhan. E kerina enggo talenta e. E kerina enggo talenta. Ula kenca lit galang iidah khusus talenta man bandu, Tapi adi la ipakeken kam, la icidahken kam alu ketutusenndu, berarti talenta e labo gambaren talenta si membangun perpulungen Tuhan. Tapi ketutusenta e nembah man Tuhan, e situhuna enggo me talenta. E maka kukataken man banta, tetaplah sicidahken ketutusenta. Adi istilahna dah kam ibarat pepatah kalak arah lebe, garutlah usur sikinta gelah ntelap. Garutlah usur kinitekenta gelah datken kita talenta-talenta si khusus i bas kegeluhenta. Jadi secara umum adi aku ngidah, talenta-talenta si iidah kita i bas kita umum ndai, si cidahken kita, enda ndai. Gua kita ketutusenta reh nembah man Tuhan. Gua kita ketutusenta ertoto nandangi Tuhan. Uga teridah je ketutusenta i bas kita muat bagin i bas pehuliken dahin perpulungen. E kerinana, enggo me kuidah e, enggo me siidah e. E maka adi langa bo siakap, katakenlah kasa kai si ilakoken enda gambaren ketutusenta man Tuhan, mari sitingkatken ke depan enda. Mari sicidahken ke depan enda. Alu ingat, jaga kesehatan, pakai protokol kesehatan, patuh kita. Janah di balik si e, endesken tetap dirinta man Tuhan, gelah kita tetap terbebas i bas pinakit si ibiar kita. Si peduaken, enda merupaken suruhan man banta, nina bagenda. Ban sada komitmen, janah lakoken sebagai aksi nyata i bas perpulungen, kuga talenta si lit i bas kita erguna nandangi perpulungen ras masyarakat sekitar. Enda ntah mungkin melala i bas kita pikiren-pikirenta banci pehuliken masyarakat, pehuliken perpulungen, tapi pindona sada saja, ban aksi. Artina bahwa e merupakan komitmen, keputusenta, tugasta ke depan enda. Kai si banci ilakokenndu, em sebagai talenta si lit i bas kam, si lit i bas perpulungen e, guna pehuliken masyarakat, guna pehuliken perpulungen ke depan enda? Kai? Coba lakoken sada saja. Adi kin akapndu e banci pehuliken perpulungen, labo ncidahken perpulungen e, katakenlah, ya, bicara kin dahndu nuan bunga, lakokenlah sada e. Ntah mungkin masalah kebersihan gereja, lakokenlah sada e. Ntah mungkin lit i bas kam, katakenlah pasu-pasu Dibata, nehken persembahan, lakokenlah sada e. Ntah lo bage ari, kusampati kalah runggun gereja enda, kusumbangkenlah sanitizer untuk perpulungen enda, gelah banci kami pe kerinana lebih steril kerinana. Lakokenlah si bage rupana. Lo bage, aku lit kap temanku si banci nyumbangken si bage masker guna perpulungen e. Lakoken si e. Si kerinana kepeken, bagi ndai enggo kukataken, sipatna turang senina, e kepeken membangun, mendewasaken perpulungen e. Mari sibuat kesempaten enda, kesempaten si mulia enda. Tuhan si masu-masu kam, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ertoto kita. Terpujilah Kam, Tuhan, Kam Bapa si Badia, si enggo ngajari kami i bas perpulungen jabu-jabu kami berngi si sekali enda. Dage bahanlah gelah kami nggeluh rikutken si ngena ateNdu, gelah ieteh kami erguna kepeken kami i bas adep-adepenNdu. Sebab kami enda e me kap ringring-ringring i bas kula ni Kristus, bagian-bagian i bas organisme Kristus. E maka pasu-pasu kami, Tuhan, gelah alu bage kerina kami ngantusi pendiloNdu, kerina kami mpergunaken kai si ibereken Kam man kami guna keutuhen kula ni Kristus, guna gegeh perpulungen Tuhan. Bapa si Badia, i bas paksa enda pe, Itotoken kami kerina kami si enggo megiken kataNdu, gelah makin dewasa kami ibahan Kam, Tuhan. Iantusi kami kai sura-suraNdu e terdauhen, gelah ke depan enda masing-masing kami memelihara talenta-talenta si iberekenNdu man kami sekalak-sekalak, seh maka ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Jenari Tuhan, pasu-pasu pe kerina kami ngawan ni perpulungenNdu, gelah banci membangun jemaat, membangun masyarakat, arah kai si ukurken kami, arah kai si lit i kemampuan kami ke depan enda, alu bage teridah kepeken GBKP arah kami ngawan ni perpulungen, jadi sira ras terang nandangi si kelewat kami. Bage pe Bapa si Badia, ertoto kami man baNdu, gelah Kam ka, o Tuhan, si masu-masu kerina aktivitas kami, pendahin-pendahin kami, usaha-usaha perpulungenNdu, Tuhan. Gelah anem gia situasi Covid enda bagenda denga, tapi teridah mbelin pasu-pasuNdu, sangap kami, malem ate kami, gelah beluh kami tetap muat bagin guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gereja, Tuhan. Janah tetap ijaga kami kinirsadan perpulungen e, o Tuhan. Sebab tek kami maka kai pe si lit i bas kami enda, ateNdu labo guna milik kami sisada. Kuga kami ertanggung jawab i bas makekenca mulihken guna kemulian Tuhan. Pasu-pasu kami, Bapa. Bage pe, tetaplah ibereken Kam kesehaten, keriahen ukur, bahkan gegeh si mbaru i bas Tuhan, guna kegeluhen kami ngawan ni perpulungenNdu. Gelah tetap kami bersemangat i bas mentasi wari-wari kegeluhen kami. Tah mau lit ngawan ni perpulungenNdu kurang sehatna, o Tuhan. Kelengi kal ia. Bungkus ia alu kuasa darahNdu. Lindungi ia, gelah sehat mejuah-juah. Kai pe la pang ndiher si la mehuli e, kuasa pinakit, kuasa korona, lawes i bas kami perpulungenNdu nari, sebab Tuhan kepeken si erkuasa ngkawali kami. Bage pe Bapa, itotoken kami, kai pe perbeben ngawan ni perpulungenNdu, i bas nehken sura-surana, Tuhan campur tangan, gelah idatkenna kemalemen ate, idatkenna keriahen ras gegeh i bas Tuhan nari. Tah maun persoalen-persoalen jabu, Kam Tuhan si ndamekenca. Persoalen-persoalen i bas pendahin, Kam Tuhan ikut ngatasisa. Persoalen-persoalen sura-sura anakNdu mungkin ndarami dahin, ndarami jodoh, kerna erjabu, tuah i tengah-tengah jabu, kerina enda Tuhan, Kam kal si masu-masusa. Gelah seh pasu-pasuNdu e nandangi kami ngawan ni perpulungenNdu, malem ate kami, sebab tek nge kami, Bapa, adi bage ateNdu, kai pe la lit si metahat i bas Kam. Jenari Bapa si Badia, Tuhan kallah si masu-masu keriahen ukur kami i bas kami nehken persembahen man Tuhan i bas berngi enda. Gelah megegeh gerejaNdu i bas ndahiken dahin pelayanen, alu bage teridah gua arah kami pe Tuhan erdahin pehuliken perpulungen enda. Arah kami pe teridah kepeken Tuhan berkarya i bas nehken kekelengen. Pasu-pasu kami, sangap kami nggeluh, mejuah-juah kami, janah reh buena pe ijujurken Tuhan rejeki man kami guna keriahen kami nggeluh i bas doni enda. Kam ka dage si ngkawali kami i bas mentasi wari-wari geluh kami, Tuhan. Mejuah-juah kami, malem ate kami ibahan Kam. Aloken Kam dage persembahen kami, aloken Kam pertoton kami, reh kami bandu nehkenca i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin.